Цхьа лен, цхьа кӀант вара боху жайно. ХӀора суьйранна Таврат дешар бохучо, цо чу а волий, цо дукха хаза макъамца дешар бахьана долуш. Наха, зударша эцна и волуш герга а бохуй, ладегӀар бац цунна, цуьнан макъам хаза хилар бахьана долуш. Амма малар молуш ваха а вехий, иштта и хӀума долуш вара боху иза. Ша къаркъа а мелла вехча бен и доьшуш вацар бах иза. Нанна и гӀуллакх хаар бах, нахана ца хаар боху иза. Эцу нанас элира боху: «ХӀай шен кӀант», – аьлла. «Бакъ ма ду хьуна, ахь лелош дерг хьоьга ладугӀуш болу нахана хаахьара, цара шайн лулара эккхор ма вара хьо. И хӀума лело ца дезара ахь», – алар бах цо. Иштта шен рогӀехь цхьана суьйранна чу а вирзина, мелла а волуш, Таврат доьшуш, и а волуш, ладегӀа гулбелла нах болуш, шен кӀанте элира бах цо: «Эхь ца хетийца хьуна? Хьох Ӏехабелла нах бу, хьалагӀаттий, хьайн ламаз мукъане а эца», – аьлла. Эцу заманчохь шайн куьцехь ма-хиллара деш Далла Ӏибадат хилла хир ду церан. Эцу кӀанта шен вех хиларна, шен хьекъал дӀадахана хилар, шен нанна туьйхир бах цо. Шен ненан багара цаг яьккхира бах цо, шен ненан бӀаьрг баьккхира бах цо. ТӀаккха Ӏуьйранна ша меттавеача шен нана гира бах цунна. Шен нанега элира бах цо: «ХӀай шен нана, – аьлла, – таханчул тӀаьхьа ша гур вац хьуна. КъинтӀера ялалахьний шена», – аьлла. «И дера реза ма хила хьуна», – элира бах эцу нанас цуьнга. И кӀант ара а ваьлла, цхьана лам чу вахара бах. Эцу лам чохь 40 шарахь Далла Ӏибадат дира бах цо тӀаккха. Мелла а хан йолуш хилла хир ву и цӀера ара а ваьлла дӀавоьдуш, хуьлуьйтура вай 20 шо долуш. Эцу тӀе цхьа 40 шо а тоьхча, 63 шарал хьала а хьалаваьлла хила веза и. Эцу лам чохь Далла Ӏибадат деш шен меца хиларна, шен гӀийла леларна, ша динчун дохко валарна. Ден тӀе жижиг даша а деш, дӀадаьллера бах цунна, чкъор даьӀахках дӀалаьттара бах цунна. ТӀаккха цхьана суьйранна хьалавирзира бах и: «ХӀай везан Дела, – аьлла, Деле кхайкхира бах иза. – Ахь суна гечдинехь, хьо суна реза хиллехь, хьо суна къинтӀера ваьллехь, цхьа хаам бехьа шена», – аьлла, Деле кхайкхира бах иза. ТӀаккха Делан агӀонгахьара цхьа кхайкхар деара боху цуьнга: «Ша хьуна реза хилар хьан нана реза хиларца ду хьуна. Хьан нана реза ца хилча, ша реза хир волуш вац хьуна, ахь мел дукха Ӏибадат дарх», – аьлла. ТӀаккха эцу лам чуьра цӀа ведира бах иза. Иштта боху беттара бах цо: «Я мифтахьал джанна, хӀай ялсамане доккха догӀа», – бохуш, иштта боху беш цӀа веара бах иза. «ХӀай ялсамане доккха догӀа! ХӀай ялсамане доккха догӀа! Нагахь санна хьо дийна елахь ма ирс долуш кӀант хила ша! Нагахь санна хьо елла елахь ма дакъаза ваьлла, ма Дала Ӏазап лур долуш ду шена! ХӀай ялсамане доккха догӀа!» – бохуш, мохь бетташ шен неӀаре веара бах иза. Нанас элира бах: «Мила ву цигахь мохь бетташ верг?» – аьлла. «И хьан кӀант ву», – элира бах. «И дера реза ма хила цунна», – элира бах. ТӀаккха цо шен тоьхна куьг дӀадаьккхира боху: «Кхин шен тӀехь лелар дац хьуна». «Хьан гулде дечиг», – элира бах цо. «Хьан латае цӀа», – элира бах цо, дечиг гулдайтира бах цо, цӀа латийтира бах цо. ТӀаккха элира бах цо: «ХӀай дегӀ, хӀинца кхана къематдийнахь хьан нана реза ца яр бахьана долуш, хьан нана оьгӀаз яхийтар бахьана долуш, Дала хьуна Ӏазап лур долуш ду хьуна. И къемат де тӀедалале, и эхарт тӀедалале, йоккха цӀерга а яккхий, хьайн цӀера Ӏазап Ӏовшахь», – аьлла, и цӀерга иккхира бах иза. И цӀерга оьккхийла хууш йолу ненан дог кӀадделира бах тӀаккха. Ша мел оьгӀаз яхана елахь, шен доьзалхочун ца там хилча,